بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, nou remersie Allah Azza wa Jal pe donn nou lokazion pou nou rezwenn, pou nou kontign nou explikasion. Se konsernan bann manier islamik ki tre inportan dan lavi enn mouselman, ki nou amelior nou kondision de vi, nou fason viv, se par met bann manier ki Lislam finn ansegn nou dan nou lavi de toulezour. E par sa, nou vinn enn meyer mizilman, enn mizilman ki vreman, se kan li reprezant Lislam e li donn lexanp a lezot. Donk, nou sapit pou zordi, se nou rant dan sapit ki apel Adabul Kalam, se konsernan bann manier koze. Adabul Kalam, se bann manier de speech, fason ki enn dimoun koze. Lislam osi finn montre nou manier e fason koz ar dimoun. Premie toultan, se nou refer a Koran. Ena plizier plas dan Koran kot Allah koz konsernan koze, qul, dir, pa dir. Ena boukou bann plas koumsa. Li inportan pou nou osi parey, dan sa bann verse la, dan sa bann plas la, nou pran sa an konsiderasion. Kot Allah pe dir, dir sa, napa dir sa. Alor, nou osi nou pran sa an konsiderasion, nou ekout lord Allah. Donk, dan Soura 17, dan Soura Al-Isra, verse 36, kot Allah Azza wa Jal, li dir, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقف ما ليس لك به علم. Napa swiv, napa dir, napa temwagn bann kiksoz ki ou pena konesans. Par exanp, enn dimoun dir, "Mo finn trouve, mo finn tande, mo finn temwagn tel kiksoz." Me anverite, dimoun la pa'nn fer li. Akoz samem ki pe dir, se napa dir, napa witness, napa swiv bann kiksoz ki ou pena konesans. Napa dir kiksoz ki ou pena konesans de sa. Ou pa'nn trouve, ou pa'nn tande, kifer ou dir? Donk sa, se enn kiksoz ki tre inportan, ki zordi ena boukou dimoun dir, "Mo'nn tann dir." Anverite, li pa'nn tann dir li. Li pe avoy sa lor tann dir. "Mo'nn tande." Ouswa "Mo'nn tann koumsa." Non, li pa bon sa. Donk, napa dir kiksoz ki ou pena konesans. Napa swiv kiksoz ki ou pena konesans. Napa temwagn kiksoz ki ou pa finn temwagne. E Allah kontign dan sa verse, dir, "إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Allah Azza wa Jal, li dir, sertennman, إن, sertennman, السمع, louwi, tou kiksoz ki ou tande, والبصر, vi, ar ou lizie ki ou trouve la, ou zorey ki ou tande la, والفؤاد, leker. Enn lot mo pou qalb, leker, fuad. Se sa leker ki ou resanti la, ou feel la. Parfwa, ena kiksoz ki bann aksion di ker ki ou fer. Zalouzi, rankinn dan leker. Donk, kot Allah fer, dir sertennman, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Sakenn parmi sa bann kiksoz la, zot pou et kestione par Allah Azza wa Jal. Donk, se ki ou zorey, si enn dimoun demanti, "Oh Allah, mo pa'nn tann sa mwa, mo pa'nn dir sa mwa." Kot dan lot version Koran, kot verse Koran, kot mansione, kot Allah pou fer bann manm de nou lekor temwagn kont nou. Nou lame pou koze. Alor, nou ena sa kalite iman la, nou. E Allah ena sa kapasite la. E nou kone sir sa. Si demin nou kokin kiksoz, Allah, ou dir non, Allah fer sa lame la koze. Ou bann organn lekor, ou bann manm lekor pou temwagn kont ou zour kiyama. Kot pou kasiet figir? Kot pou kasiet figir? Kot manti ankor pou koze? Alor, samem ki inportan, se kan koze, kone ki koze. Kone ki koze. Alor, tou bann manm lekor kone ki nou pe servi zot, faver Allah sa. Koze, faver Allah, ena dimoun pa kapav koze. Ena dimoun pena lame, ena dimoun pena lizie. Donk nou, nou remersie Allah. Tousala se faver Allah. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Si nou pou rod kont faver Allah lor nou, nou pa pou fini dan konte. لئن شكرتم لأزيدنكم. E Allah dir, kan zot remersie mwa, mo ogmant mo faver lor zot. Alor, tousala se bann kiksoz ki enn krwayan ki ena iman, li bizin toultan panse. ki Allah finn donn mwa bann organn bien dan so plas, bien fonksione. Donk, konn prezerv li, konn servi li dan plas ki bizin. Alor, sa se verse Koran dan Soura 17, verse 36. Soura 17, se Soura Al-Isra. Mintnan, verse Koran, pardon, hadith, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadith ki raporte dan Bukhari, dan Sahih Muslim, kot le Profet dir, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Selwi ki garanti mwa, selwi ki garanti mwa seki ena ant so de lamaswar e seki ena ant so de lazanb, li garanti mwa pou protez sa de kiksoz la, seki ena ant so de lamaswar, se so lalang, e seki ena ant so de lazanb, se so parti intim. Le Profet dir, selwi ki garanti mwa, li prezerv sa de organn la, sa de kiksoz la, mo garanti lapersonn paradi. Alor, de kiksoz ki tre, tre inportan, le Profet finn donn le garanti. Lapersonn ki protez sa, konn servi li kouma bizin, lalang e parti intim, le Profet garanti lapersonn le paradi kan li konn protez sa de kiksoz la. Alor, sa se enn verse Koran e enn hadith kom introdiksion dan sa size la. Mintnan, nou vinn lor an detay. Konsern kan nou dir adabul kalam, manier koze, premie kiksoz ki bann savan amene dan sa sapit la, li dir hifdhul lisan. Ki organn ki koze, ki ed nou pou koze, se lalang. Parfwa, dimoun dir, "Ferm ou labous." Nou dir enn fason dir li. Me an verite, lalang, bizin konn kontrol lalang. E osi, nou kone kifer li ant de lamaswar pou kapav pez li, kontrol li. Alor, premie kiksoz, se hifdhul lisan. Protez sa lalang la, kontrol li, prezerv li bien. Pa les li bat pou nanye. Enn bann dimoun dir li pena lezo, li bate. Li bat pou nanye. Donk, konn kontrol lalang. La, seki mo pou demann bann frer, alhamdulillah, se ena boukou de bann fason kot enn dimoun li bien servi so lalang. Li konn servi so lalang. Alhamdulillah, lektir Koran, nou fer lektir Koran enn bon fason kot enn dimoun li pe use so lalang. Enn lot fason ankor, se zikrullah. Dimoun, enn de bann frer, mo anvi zot koz avek mwa. Ki bon fason ki enn dimoun zordi li konn servi so lalang? Pa ezite. Manze, li gout manze, alhamdulillah. Li gout manze, nou gagn taste. Lot ankor. Li bwar, et cetera. Bann gou. Koz bon parol, wi. Pa ezite. Redir mwa. Donn bon konsey. Alhamdulillah, advice, nasiha. Tre inportan. Li konn servi so lalang. Par koz bon parol, donn bon konsey. Alhamdulillah. Sa korek. Enn dimoun osi lontan li servi so lalang bien, alhamdulillah. Me, zordi bann savan finn fer enn liv lor mefe lalang, afatul lisan. Danze ki lalang komet, bann pese ki lalang komet. Les dangers de la langue, afatul lisan, kouma lalang kapav detrir ou, ki bann mefe sa lalang la. Lexanp, pli gran kiksoz ki dimoun ki zordi koz manti. Li koze li, li koz manti. Enn bon kiksoz, koz vre. Bon fason servi lalang, koz vre toultan, alhamdulillah. Move fason servi lalang, koz manti. Donk, la se mo ekout zot. Ki bann pese ki dimoun fer avek lalang, bann mefe ki lalang koze? Mo ekout zot. Enn manti. Sak personn donn mwa enn. Partisipe. Dimoun mal servi la, wi, ribat. Koze dimoun move deryer so ledo. Apre, nou pe, si tousala ki fer pou nou tir leson, pou nou aprann nou tou. Wi, manze, bwar kiksoz ki haram. Kan nou trouv lot kote, se servi dan bon fason. Me la, li pe al degiste kiksoz ki haram. Lot ankor, bann parol obsenn, bann ziron, maltrete, insilte, tousala fer lalang sa. Ash-shatmu, insilte enn dimoun, denigre li. Mal servi lalang, ankor. Ena ankor boukou, ena boukou, ha. Ena liv inn ekrir la, wi. Malediksion, al-la'nu. Lanat lor twa, malediksion lor twa. Me sa, ki sa? Ou donn malediksion dimoun, ou? E answit, bann savan dir, se namima. Met dezord ant dimoun zordi. Ena dimoun zordi, zot leker fer mal kan trouv de frer bien ansam. Kan trouv de fami bien. Kifer zot bien? Met dezord ant de dimoun. Pran parol isi, met laba, fer dezord ant de fami. Donn namima. Answit, sa ou dir mwa ankor. Panse. Met tas lor dimoun. Akizasion. Hein, mo'nn trouv twa laba. Al lakour, temwagn kont li, wi, mo'nn trouv li. Limem ki fer krim la. Limem ki fer sa. Me ou pa trouve ou. Ou al temwagn kont li. Se osi bann shahadat zour, anou dir false testimony, al fer bann fos temwagnaz. Bann, e ou dir fer serman. Pli gran mansonz, kan dimoun pran nom Allah koz manti. E wallahi, mo'nn trouv li. Li pran nom Allah, li koz manti. Gete degre sa. Li pran nom Allah, li koz manti. E answit, se koze san konesans. Kouma nou finn dir, ena boukou dimoun, inn vinn gran savan li. Tou kiksoz li kone li. Pou pa perdi pwin, li invant enn kiksoz, li dir koumsa. Non, kan ou pa kone, dir pa kone. Sa se repons sa. Alor, ki arive, li koze san konesans. Alor, par sa, nou trouve ki bann move pli boukou. Bann move pli boukou. Alor, fer enn fason ki nou prezerv nou lalang. Donk, le profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, e osi dan Musnad Ahmad, dan plizier bann liv ankor, finn mansionn li, kot le profet nou kone, enn parol ki enn dimoun koze, Allah inn satisfe ar sa parol la, Allah lev ou grad, ou degre. Parey, enn koze ki ou koze, Allah finn ankoler ar sa parol la, ki arive, ou plas lanfer. Donk le profet dir, "إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات." Enn dimoun, sertennman enn dimoun, li koz enn parol, enn parol ki Allah inn kontan, enn parol ki Allah inn satisfe ar parol la. E dimoun la, li, li pa'nn kone ki li'nn dir li. Li pa'nn kas latet, li pa'nn port atansion ki parol li'nn dir. Me Allah finn kontan sa parol la. Ki arive? Allah lev so degre. E osi le profet dir, "وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم." Sertennman, enn serviter, li koz enn parol ki amenn koler Allah. Sa parol ki ou'nn koz ar ou mama la la. Sa fason ou'nn lev lavwa, ou'nn lev lavwa avek ou paran, lev lavwa dan masjid. Ena boukou dimoun sa. Enn ti zafer inn arive. Lev lavwa dan masjid, fer enn bagay, enn dezord. Pa zoli sa. Ena dimoun fer vilin. For lor fer vilin. Ena sa kalite pa bon ditou sa. Alor sa personn la, li koz enn parol ki Allah finn ankoler. Dan masjid, ou'nn azir koumsa, ou'nn dir enn parol koumsa. Ki arive? E li pa kapav dir, li'nn dir li, li'nn fasil nek avoy sa lor dimoun la li. Ki arive? Se le mo ki servi, Allah zet li dan lanfer. Li pou tom dan lanfer koumsa. Par enn kalima. Kalima vedir enn mo. Enn mo ki ou'nn dir. Pa enn fraz, enn mo ki ou'nn dir. Donk Allah pa'nn kontan avek sa. Donk par sa, bann frer, ki li inportan, ki nou tou ansam, se bann gran dimoun dir, mord ou lalang avan koze. Mord lalang la avan koze. Ouswa, bann la dir, pans 10 fwa avan ou dir enn mo. Pans 10 fwa avan ou dir enn mo. Mord lalang. Li inportan sa. E enn de hadith pou nou termine. E Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, enn gran sahabi. Li finn demann le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konsernan bann aksion ki pou fer rant dan paradi. E ki bann aksion ki, ya Rasoulillah, ki bann aksion pou fer mwa elwagne ek lanfer? Le profet finn dir li bann aksion la. Answit, le profet dir li, "ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟" Eski to pa le mo inform twa konsernan enn kiksoz ki pou perfeksionn ouswa pou ranforsi tou seki mo dir twa la? Muaz dir, "Bala, ya Rasoul." Me wi, dir mwa, mo anvi kone ki kiksoz pou ranforsi seki ou dir mwa la. Mo kapav perfeksionn sa. Leprofet dir, "Kuffa alayka hadha." Leprofet, dan enn lot expresion, li pran so lame, li trap so lalang. Li dir, "Trap, kontrol sa." Se konn kontrol li, tini sa. Konn kontrol to lalang. E li montre ishara ousa li'nn trape. Sa se bann fason teaching ki pli kler pou sa dimoun la. Li montre li, sa, kontrol sa. Ousa trap lalang la, li peze, kontrol sa lalang la. Lerla Muaz dir, "O Profet d'Allah, eski bann dimoun pou et accountable de tou parol ki bann la dir? Enn dimoun pou et accountable divan Allah, tou parol ki li dir?" Leprofet dir avek Muaz, "Thakilatka ummuka ya Muaz." Enn expresion, sa. "O Muaz, ki to mama perdi twa? Ki to mama perdi twa?" Ouswa enn fason, enn etonnman, sa. Sa to pa kone? Sa to pe poz kestion? Donk, ena de fason ki pe montre ki enn etonnman, e Muaz, to pe dir enn kiksoz ki to pe fer etonnman. Sa li etonn mwa. Ouswa, ki to mama perdi twa, Muaz. Donk, sa ena bann meaning ki bann ahlul lugha. Answit, seki vinn apre, Leprofet dir li, sertennman, pou ena bann dimoun ki pou trenn zot lor zot figir, ouswa lor zot nene, pou zet zot dan dife lanfer, kifer? Akoz seki zot lalang finn fer. Seki zot lalang finn fer. Illa hasaidu alsinatihim. Seki ou lalang finn fer, pou ena bann dimoun ki pou et trene lor zot figir, lor zot nene. Pe rod montre par sa, bann parti ki pli, nou dir, sansib dan lekor enn dimoun, se so figir. Lor lamem pou trenn ou lor figir, lor ou nene, pou zet ou dan dife lanfer, kifer? Akoz seki ou lalang finn fer. Seki ou lalang finn, zordi nou dir harvest, fason ki ou lalang pe rekolte. Kiksoz ki ou'nn dir, ala li la. Alor, li inportan, bann frer, bann ser, ki nou tou ansam, se nou fer enn zefor bien for pou nou kontrol koze ki sot dan nou labous, parol ki nou formile, li tre inportan. E nou pa kontan nou bles dimoun. Lislam pa'nn montre nou ofans dimoun, bles dimoun, pa'nn montre nou sa. Enn parol, li vre, dir li bien. Pa ofans dimoun la, pa pik li. Pa dir, travay parabol, bann parol traver, parabol, sa, fer rebound, bat lot kote, vinn lot kote. Bann dimoun kone sa. Vinn direk ar li. E kan ou ena enn dimoun, pa dir li devan tou dimoun. Pa denigre li. Pa ofans li. Vinn tousel dir li. Tel zafer, tel zafer. Sa se Lislam finn montre nou kouma se koze, kouma bizin ena adab al-kalam, manier koze. Donk, pou zordi, nou tenn par la mem. Premie pwin ki mo finn vini. Inshallah, se nou kontigne mardi prosin, biiznillahi taala. Jazakumullah khair. Subhanallah bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.